sí. Ahora el juego del ascensor. Sí. ¿Por qué eres conmigo? Por el calor. Le da igual. No le da igual. Perdón, le dije. ¿Te gustó hasta ahora o no? Un poquito, sí. Este te va a gustar. Pasa que no llega a los juegos fuertes yo ya te todavía. digo, así descontrolado, te voy a sacar la foto. Cuando te vea te voy a sacar la foto. Ya le saqué al abuelo subiéndose, digo, lo logramos. Y ahora con vos descontrolado lo voy a lograr más o menos. Upa, mirá, ahí va. All the way up to the gate, we're gonna take up all available space. No need to make a line, so we'll go over to your left, to your right, take up all that available space.